Nkeke kiagera. Nkeke kiagera momuro tari gotenga ntebye nkeke kiagera. Nkeke kiagera momuro tari gotenga. Nkeke kiagera. Nkeke kiagera okemu tari gotenga. Nkeke kiagera. Nkeke kiagera okemu tari gotenga. We, ndashimbi yokotera baba. Ere ye miene nkogora na batanira twanyu twensi. Manyu mwenzi. Mamu mwaba ya montige tole miaka ebere. Agaja gasoka kagenda. Tabu atiza tu mwabo. Amashabiki onse kwa times. Lero twalenga Hamfrey's Hotel. Ntwabwate amangana okolekana yekigusi abana bali kwarukiwe kebongo. Bono ntwabwate chinga kia bantu bali gotera na gotenga. Kituigo isa gukura umwana oyo muma gweso kia kanyaruka. Gato tengi. Keke kiagera. Keke kiagera obino tari gotenga. Keke kiagera. Keke kiagera obino tari gotenga. Keke kiagera. Keke kiagera obino tari gotenga. Keke kiagera. Nachile. Keke kiagera obino tari gotenga. Keke kiagera. Keke kiagera momuro tari gotenga chimambio keke kiagera. Keke kiagera hundo tari gotenga. Keke kiagera. Keke kiagera hundo tari gotenga. Keke kiagera. Keke kiagera hundo tari gotenga. Keke kiagera. Keke kiagera kemo tari gotenga. Keke kiagera. Keke kiagera kemo tari gotenga. Keke kiagera kemo tari gotenga. Keke kiagera. Keke kiagera. Keke kiagera. Keke kiagera bese kemo tari gotenga. Keke kiagera. Keke kiagera banyina batari gotenga. Na kiogoroko. Shira nyanchama getena. Shira nyanchama getena. Mbia na torali etali yago. Nganga ibaba. Nkane saka. Esaka. Kira zire ngole. 5 na chieti. 5. Grade 5. Eskurumbi yoga ndrate. Okay. Bono tatanga yana mama. Tata timbuati. Mama nara ni mubwati lakini tali kwenyara. Tali kwenyara. Nairobi akali gosengai. Nairobi. Gasha okoro. Kweli geli yale. Wate buli klasi sana. Bia muna sana. Ndi wacha gete gotera ngina muntu. Kinde 1. Kole 1. Kage karata tereri yake golede. Tchaka. Ningo iweta tera. Tereri. Nkeke kiagera. Nkeke kiagera momuro tari gotenga ntebye nkeke kiagera. Nkeke kiagera momuro tari gotenga. Nkeke kiagera. Nkeke kiagera okemu tari gotenga. Nkeke kiagera. Nkeke kiagera okemu tari gotenga. We, ndashimbi yokotera baba. Class 1. Ngoko gereti gotenga. Otera. Sokoro. Oyole mega. Sokoro njo. Ekanya kero ikema kaka. Oyo nero kugereti gotenga. Sokoro na kugereti mano gotenga. Manu na chito korige kanyoranga. Karo nkubyo kana bwane. Kara kera kine ganji tukune gotenga tengo. Kara tiamwigeri mugwati birandi. Igobono oganja na gotera na gotenga. Okay. Ngoenda muri chinyangi materi abantu usimone kwaliko. Twali kutwachire na atengire. No ndocha ngakamia. Nagora soko no na soderi ya 29 negore yende na baba na bana ba mintu. Kole class 1, class 5, grade 5. Okugora okwakanwemia kwimoke kwagore ndagira nyumba. Ake kamana katikalia kaya. Na gwate ukuru kunene. Shira nyanchama getena. Getena. Ena litalia gutumikana no gotenga. TikTok ina kiba okuruka. TikTok jina bakonduka getena. Getena. Ogotenga na kumaete noko ogotera. Igobono umuntu uraga ni ukonyora
asa mangane nyangi ya birthday na bakurangiri gwateria abantu gwatengera abana babo kwanyora kami kwagorera sokole soda ya eliane nere ye miene nenkogora na batanira twanyu twensi manyu mwenzi nka kabisa lisaba lisabunka karanga kego sogoro egegendeka ngere sango David story umano bono mwana oyo mamu mwabo ya montige tole miaka 2 agaja gasoka kagenda tabu atizatu mwabo bono mwana tokanya kobera nere mina ndo bokano bwana ali ngine utinga ngene kubuyi no karamu no ari gabu ngoji kubuyi bokano ka taboka kaboka gacha gojo bono na boka jage utakira shemo ya jage tole grade 1 kagotera na gotenga kagotera na gotenga kama dizinaro kuchika manyeta mange muno li na gwa gotaba ni girero ndero Bona na nebo bona jenga niki kiagera gite na nkuna gotenga ngano bwari bwageri bona ino abona chiwa chake komenta no ne school ya ntebinga ya tazo jokora mangana ali pathway ya art and sport and music na music CBC ebona be como konya egaragende line eyo bana taibo ngina tanya gocha kurira tanya gocha onyo ba kresi ngina toji kumagere simi iko kenda vugo tutabaninga omano na gwatigiretu ninje na tigiretu nayo kolenda na kumire school ngakasuka kande TV to na kumire school nje kumuguragera kama iko bono no mano yaliga sokoro na babo mwaba mulendete ni tutumu mulendete okay wa na isetamanyiri alafu isetumanyiri mumaiti ngina nere buna chiete tanya kwa kasimina ta ya chieta kagenda baba no mano balenga bali mwaba bibaro ngara kama bokara gasini bali babere akwa kama abo ngina achiete nenda kairani akagenda kera yagenda gacha kairana akagatiga umwana kare umwakora maninusu bakomana na ngina iga agatiga bono nalibona chete PS imiteyo igobona abana mubwate mbabere omusubati akinyaka kabera akangaini oyo no moteri nona kukamwa bake na gateri kwa gateri ngata ngatenga hotero kunga mambia chitena nigagotera kakaiubia sana na hotero kwae lakini obone nare kombosa nkora osiere ngotera ari ndato tunakia nare gasio jokora TikTok yuko getena gasini bono esukuru mukuchando na robwate nyimbo to muchando kwe fees esukuru neba kubekere mic munga yago soma esukuru kwe Saka grade 5 wale grade 5 wana guchi faru ile school fees kwa kano aliemba bwati cheba kwa banya kwa kani upaka cha 5000 no etamo so mwaka yebona yabo mwaka mugima poni gam balance ne ya bwata one balance ya bwata you say 2500 wa ne weton and then kyota bati ba vike school Esweta ne yanga uniform ya school ne bikoroto ya school uyo mwabero mokenga na school mbona kare grade 1 wa bono balimonte gerete muruchinga kamwana kagake kagotenga gacha ka provide le family yabo akobati sukuru yayo ukubugie gita kya ongera bokano yebwa nemboro ngale bole utatiga bole futiga ndustwake ngale bono omano yonche na kunu asengole kira nara na ko lebintu byaye kagotenga no bali mukabisa ka 2010 22 goka na mutegereire ochingina tayo na ise tayo mbamanyirisi bali mbabere bali mwabo na ko basaba tokonyo mano school fees ya yabwate tumwakanira nyekanyalika mpaka ko school ikunyalika na akakeka mwabo tumusupport nje ndi bagamba tarika mbiyamana torena kinjira nero turakonye familia ndome tenga na bange bate mechando skale lakini mwana buno gwetuma ngitutamwera moya na sinyu okora interview ye kogendera muno
asengencho yo mwana oyo naranga she needs a lot from us than what I need from her. Babu mwabonara tiatura iguna kiago tebo mugano abasuka gocha sokoro mwali bagelio ekaransa kwa nangabere nga agente kikira abuna ko bekera mona kwa nango mbiyamone soko ngalibaka mbiyamone umwana uyo ni mwanjete abakuminyoka paka mwane ndwira roje ndebi babesibi omubiri nesibi bona senge nchago nkorera buya ikontagete mubundise korosie ke iguru omanyete ke iguru kerie ke iguru eke kiarenge kwaro kiguka iga ege korosi guna bangina omuga koyo tumubege torro asenge ncho yoko to sukuma karati gangu muna aina kyokoro nchenkoro kumeli kwambuka ichora aina kimoro no omwana oyo gari omocho korone wetero muga kuri no yo minto no yo mino akitali muga ko aya lakini umuntu amente como noyo muga ko mongina naro ogo naro utatigaro murweire style geta morosu igo bono naro igo mo ngina no murweire lakini ni ngoko nyaro mwana oyo okay na intungo mokonya tole muna ba mate ntoli ba mate mono na ba nyumba imi igo mwana oyo muna gotebye omugano oye amaene mamate mamu mwabota iyo na kamwana kaka kumurunyuma igachiete na karakwo na ndagacha kaire na nakara kubone gerage ndakagenderani bono mwana oyo ntagete mufundise trocho manyire gotera no gotenga neke igoro yureke nje nagotire mutigere amanya koro na kigeko gera tugunya gutara nere esukuru mbi yakora esukuru embu yako agokora okay wate bekuru kwesaka okay mwaka no wate simi sawa bono tinde tukobate kenda sibona iga twakole interview ngwerane namba ya sukuru yago tukamene tugonanire mambingo cholo watete mambingura na murumo kaka nenyalikana mwika mambi yekonyalikana na bomo chanete nyalikana ti bado na tukubanga naye tekobabia nonkara mapema tujiche twensiga ta lazima mwana bajiche na sokoro no tikunyalikana chinsecho na bayo gocha tojinbate namba ninde temba tarika tekobabia ora kole bia bwana so baba koromo ke school nimetumna tuochokora sini sawa mbuya mono sese ningwe mbuya mono baba sese ningwe konya maraika munaye ndobati mange turakwane mwana buno yo bato moyo baki baba mbuya mono baba nayo sago sese nayo comment kabisa nande nganje te kanisa oyo mino makena kyakoro Diana Nyabonyi okay good omwama igalende sawa wana mbiamono banchu bari monsi mali kuligeli mukwa times. I've never made a request on my channel for supporting anybody, but this is the first time I'm asking my family and Mukwa Times we solve her problems so that at least she can have easy time to go to school and anyale go push her music career emwira tambe. Bali mura tuwali chinyangi chi birthday mukani tio muntu ko baterali ka kingo ba request. Reach out to Mukwa Times namba neno era kila lituko enyale kana go santu ko nyumano oyo. Kenya saba sese ni mwenzi mutigale bya mbya muno sana samuleta nguru kwa beli mukwa babangira te yabantu nga. Ngira te yabantu mashabiki ya TikTok. Nchengo batebi basese ni banande banyakondora kero babwata happy birthday nenche bandange nenche na batere baturangira inche na sokoro novo kano na eno buchuti happy birthday na kere muntu abate nyangi ndiki no kwaruki no kwaruki matera kabisa ano mano mungai talibo bia muno osese ndiko baba kiosese ndiko kabisa. Hata huyu mwenye anatupiga kamera asante. Mwenye mpiga kamera asante. Na ubarikiwe toto. Sawa sawa. Uigule. Biamuno sana. Asante. Biamuno. Thank you so much. Keep subscribing, keep following. May God bless you all.